Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero mhaka ya hlampfi na vuloyi le ka ngove ya phikelela hi ta tsundzuka leswaku eka lembe leri nga hundza lembe ra 2022 eka n'hweti ya N'wendzamhala Mr Post Mr Power Sibuliyeza Ndlovu va endli nkandziyiso ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a va ri thwi va vula leswaku va yirisa ku dyiwa ka hlampfi emutini wa vona. Hi ta tsundzuka eka lembe leri nga hundza hi Sonto un'wana na un'wana Mr Post a va hlangana na vaseketeri va vona kumbe na vanghana va vona ku dyiwa hlampfi le ka ngove, kambe eka n'hweti ya N'wendzamhala va endla nkandziyiso va tivisa leswaku hlampfi yi yirisiwile hi mhaka ya ku na vanhu lava va taka emutini wa vona hi vito ra ku hi ya dya hlampfi, kasi vanhu lavawani va rhumiwile va na mimirhi va ya dzudza mimirhi emutini wa Mr Post. Hi voni na le ka lembe leri hi nga eka rona lembe lerintshwa lembe ra 2023 hi siku ra 14 Sunguti va endli un'wanyana nkandziyiso laha ku karhi ku dyiwa hlampfi va vula leswaku se hlampfi yi vuyile, kambe va tiyisisa ku vula leswaku hlampfi na nyan'waka a ya ha dyeriwi emutini wa vona hi mhaka ya ku na vanhu lava dzudzaka mirhi emutini wa vona. Se mhaka ya vuloyi na hlampfi le ka ngove ya emahlweni yi phikelela. Hi ta tsundzuka leswaku eka lembe leri nga hundza Mr Post va vule leswaku mimirhi leyi dzudziwaka emutini wa vona yi endla leswaku loko va nghena estudio va twa va tikeriwa swinene. Se ku kala va vula leswaku ni le ka lembe ra 2023 hlampfi ya herisiwile emutini wa vona hi ehleketelela leswaku va ha chavela swona leswaku loko va tshuka va ngheni estudio va lava ku tirha tinsimu ta vona kumbe album ya xiyimbeleri xin'wana na xin'wanyana va nga twa va tikeriwa swinene hi mimirhi leyi dzudziwaka emutini wa vona hi vanhu lava taka hi vito ra ku ya dya hlampfi le ka ngove, kasi vanhu lava va lo rhumiwa ku ya dzudza mirhi. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela.